Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Sobat JSN TV dimanapun Anda berada. Semoga semuanya sehat walafiat. Baiklah, di video kali ini kita akan berbagi pengalaman tentang bagaimana caranya mengupgrade drum PC kita. Kenapa kita harus mengupgrade drum PC kita? Tiada lain dan tiada bukan adalah untuk menambah performa PC kita jadi lebih mumpuni. Hal pertama yang harus kita lihat adalah spesifikasi dari RAM komputer kita. Apakah itu DDR1, DDR2, DDR3, DDR4, atau bahkan DDR5 sekalipun. Nah, bagaimana cara melihat spesifikasi dari RAM komputer kita? Simak video berikut ini. Oke, coba dibuka casing komputernya. Nah, di dalam PC kita terdapat beberapa bagian. Terutama ada yang akan kita upgrade adalah di sisi bagian RAM-nya. Yang mana Pak yang bagian RAM-nya? Ini. Oh, itu ya. Yang ini ya berarti nih. Oke, yang ini bagian RAM-nya. Oke, cara membukanya gimana Pak? Coba dibuka. Nah, kalau ditekan sebelah kiri sebelah kanan, baru kan bisa dicabut. Nah, oke. Bisa diperhatikan untuk mengecek RAM-nya yang tadi dijelaskan bahwa DDR1 atau DDR2-nya bisa dilihat di. Oke, ini ada ya. Ini ada spesifikasinya 1 GB DDR2. Oke, coba dipegang Pak, biar dijelaskan. Nah, oke, jelas ya DDR2 PC 640. Oke, merek PC Pro. Jadi kita harus perhatikannya juga, ini PC 640-nya di tulisan ini harus sama dengan yang akan kita beli. Nah, kebetulan saya udah pesen juga dari marketplace. Nah, dengan spesifikasi DDR2. Karena sebelumnya udah kita bongkar, jadi udah kita tahu. Nah, kebetulan udah datang barangnya. Nah, di dalam barang tersebut ada tulisan komplain tanpa video unboxing, mohon maaf tidak kami layani, terima kasih. Nah, maka dari itu kita akan unboxing dari video ini untuk melihat RAM-nya bekerja dengan baik atau tidak, sehingga kita ketika tidak jalan atau apa bisa kita komplainkan kepada penjualnya. Oke, boleh dibuka Pak. Nah, ini. Oke, boleh dilihat. Oke, ini merek Kingston ya. Oke, mana? Apabila tidak ada dari sininya DDR berapa kita bisa cocokkan saja. Nah, apakah cocok giginya atau tidak? Apabila ini cocok berarti ini memang RAM dari DDR2. Oh, kalau misalkan DDR3 memang beda Pak ya? Beda. Giginya. Oke. Ini sama, coba dilihat lagi apakah ada tulisan yang lain yang bisa kita lihat. Oke. Tidak ada ya. Oke,
ini kita pesan DDR2 dengan kapasitas RAM 2 GB. Oke. Udah Pak, coba dipasangkan keduanya sehingga RAM-nya menjadi 3 GB ya. Oke, ini Kenapa? kebetulan ada 2 colokan ya. Bisa di ini Pak. Gimana Pak? Nah, untuk melihat bagaimana cara kita mencocokkan RAM kita, cara memasukkan RAM kita kepada motherboardnya, yaitu dengan melihat giginya. Kita lihat gigi ini, lalu kita cocokkan. Apabila pas, kita tekan kedua ujungnya. Nanti ini akan mengunci otomatis, jadi tidak perlu kita kuncikan. Oke, jadi ditekan ya, ditekan langsung mengunci. Kan ujung dengan ujung. Jadi untuk membuka di ujung-ujungnya dibuka, ditekan. Nah, kalau untuk memasukkan tinggal ditekan RAM-nya. Oke. Sudah selesai Pak ya? Sudah. Oke, kita coba lihat ke layar PC ya. Oke, nanti silakan Pak ditutup kembali. Oke, komputernya berjalan normal ya. Biasanya kalau RAM-nya rusak atau apa, ini komputer tidak akan berjalan normal. Oke, boleh dicek spesifikasinya. Tadinya kan cuma 1 GB RAM-nya, di-upgrade menjadi 3 GB ditambah RAM 2 GB. Untuk mengeceknya bebas menggunakan apa saja. Di sini kita menggunakan CPU jet agar lebih mudah. Nah, di sini untuk melihat memori RAM kita pindahkan, kita klik memori. Nah, di sini ada tipenya DDR2 dan size-nya 3 GB. Berarti sudah di-upgrade. Oke. Udah ya, udah berjalan normal 3 GB ya. Oke, terima kasih. Berarti sukses upgrade RAM-nya. Nah, itulah kira-kira bagaimana cara agar kita bisa mengupgrade RAM PC kita. Terima kasih telah menonton. Selamat malam dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Salam JSR.